Dalam video ini udangnya cukup direbus aja pakai bawang merah, bawang putih, jahe dan serai, daun bawang. Tapi sebelum daun bawangnya dimasukkan, kita rebus dulu terlebih dahulu udangnya. Nah, ini kekurangan air, jadi ku tambahkanlah airnya biar tidak mengering. Karena ini udang rebus, berhubung sekarang kondisinya batuk-batuk, jadi mengurangi minyak-minyak. Dan lumayan juga ya kalau seandainya juga masakan direbus-rebus, minyak pun awet. Sambil menonton jangan lupa subscribe. Yang belum subscribe boleh di komen, di like, di share. Karena hanya video karya-karya masakan rumahan ala saya. Masih banyak memang orang-orang yang pintar memasak, tapi ya saya hanya ingin berkarya masakan saya sehari-hari. Inilah dia daun bawangnya, bawang pre sudah saya rajang-rajang terlebih dahulu. Karena udangnya sudah mau matang, saya cemplungkanlah daun bawang ini. Setelah daun bawangnya sudah layu dan tercampur, nah, kita tunggu sampai daun prenya melayu nih, batuk kan. Diaduk-aduk terus. Jangan lupa bikin perbumbuannya supaya ada rasanya, supaya enak. Kasih masako, kasih garam, sehingga rasanya sedap. Bagi yang mau membuat udang rebus seperti ini, simple dan sederhana. Tidak ribet, gampang buatnya. Nah, ini rumah siap, ini sudah mau kita pindahkan ke tempatnya. Terima kasih buat semuanya ya yang sudah menonton video saya. Tidak bisa kubalas satu persatu ya. Kiranya Tuhan membalasnya bagi yang menonton video aku dari awal sampai selesai. Bagi yang tidak selesai juga, tetap Tuhan memberkati. Oke, terima kasih. Jangan lupa paket lengkapnya ya. Subscribe, komen, dan like di bawah video. Ini sudah kita pindahkan ke wadahnya, siap untuk dihidangkan dan dinikmati bersama keluarga tercinta. Bye bye, see you. Sampai ketemu lagi di next video berikutnya.